Hi, buangh nziex gux oc. Aengx caux zengv mbuo kaaix mienh muoz-doic yiem naaiv YouTube. Naaiv ih hnoi naaiv norm video naaiv se gan zengv nor se yie qiux yiem wuov Facebook hnangv guonv nor, yie hnamv mingh hnamv daaih se yie aengx oix qiux an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mangc. Norm video naaiv camv-buonc yie oix qiux taux mv diuh ndie saeqv saeqv naeqc naaiv, yie oix qiux daaih bun nziex gux mangc. Nziex gux yiem huaav Canada naaiv, nziex gux zungv heuc yie oc. Dongh hnangv yie wuov buov video yie qiux yiem YouTube wuov nziex gux zungv mangc nor se nqaang daaih zoux gau eix maiv buatc dongh mv diuh ndie mingh nor nziex gux aengx heuc yie qiux diqv dien daaih bun ninh mangc. Yiem zengv an zengv naaiv Facebook nor guonv nor yie jaa caux yie qiux an zengv YouTube daaih bun mbuo kaaix mangc aqv. Mv diuh ndie naaiv yie mbuo heuc zoux diuh saeqv saeqv naeqc wuov oc. Nziex gux dongh hnangv mangc liuz gorngv ninh buatc zoux duqv ndie camv nyei ninh mbuo huaav naaic huaav Canada mv baac yaac maaih nyei. Gorngv aengx maiv hiuv duqv zoux haaix nyungc ndie nor, mangc liuz lauh daaih aengx la'kuqv mingh nor aengx heuc yie ca'lengc qiux qiex nzunc daaih bun ninh mangc nor. Naaiv yie jangx caux dapv zengv mbuo kaaix caux yie mangc oc. Naaiv yiem zungv ndor yie zungv, yie mbuo zungv maaih i zungh nor, maaih i zungh nor a'loc gaeqv daaih cuqv wuom nzauh sin nor haaix. Nor yie jangx caux mingh qiux diqv dien daaih bun nziex gux aengx caux zengv mbuo kaaix haaix dauh mienh muoz mbuo oix mangc nyei nor mbuo aengx caux zengv yie mingh mangc gaax oc. Naaiv mienh muoz, ih hnoi naaiv lungh zungv yuoqv deix nyei orqc. Yie zingh dorng yiem zengv naaiv. Nitv zengv yie mv diuh se dongh mv diuh saeqv saeqv naeqc naaiv oc mbuo mienh muoz-doic. Caux zengv nziex gux naaiv nziex gux mangc buatc zien wuov fai. Naaiv yie qiux daaih an zengv naaiv. Nziex gux mangc naaiv YouTube nor nziex gux buatc naaiv oc. Gorngv taux maiv buatc nor dangh yie ca'lengc yie zorqv an zengv Facebook bun nziex gux ca'lengc mangc. Naaiv mv diuh se saeqv saeqv naeqc lorqc. Dongh hnangv yie zungv qiux nyei aqv, zungv qiux mingh se nzunc baav nziex gux nziex aengx mangc mv nangc buatc mv nangc zien haaix beiv. Naaiv oc. Diuh se saeqv saeqv naeqc lorqc. Ninh nyei normh se hnangv nor deix oc. Diuh naaiv yietc diuh ndie, dongh hnangv yie gorngv nyei aqv. Yie zungv gorngv camv aqv, maaih ziex diuh nor. Naaiv lorqc. Diuh naaiv yiem zengv yie mbuo nyei biauv-hlen oc. Yie mbuo naaiv Việt Nam yie mbuo heuc zoux saeqv saeqv naeqc naaiv. Beiv duqv mbuo mienh muoz-doic nyei deic-bung mbuo heuc zoux haaix nyungc orqc. Heuc zoux haaix nyungc aqv fai se zoux haaix nyungc ndie lorh haaix nor yie maiv nangc hiuv duqv. Hnangv yie mbuo naaiv nor se diuh naaiv ninh zoux duqv camv diuh ndie haic nyei. Nor naaiv yie aengx ih hnoi zingx norm video naaiv yie gan zengv nziex gux oc, gan zengv nziex gux nyei hnyouv ninh heuc yie qiux daaih, ca'lengc qiux ziex yietc norm daaih bun ninh mangc gaax. Weic zuqc dongh hnangv yie qiux wuov deix wuov ninh zungv duqv mangc liuz aqv se lauh daaih. Lauh daaih se ninh mv haih lorz, ninh gox daaih ninh mv haih lorz, maiv duqv mangc aqv. Ninh oix ca'lengc mangc ziex, ninh haiz gorngv se saeqv saeqv naeqc. Nor guonv ninh aengx jangx maiv zuqc se ninh se fungc deix nor nor naaiv ih hnoi yie gan zengv yie qiux daaih bun nziex gux aengx caux zengv mbuo mienh muoz haaix dauh muoz-doic mbuo oix mangc mbuo qiemx zuqc nyei nor mbuo se duqv mangc dongh diuh naaiv, diuh se saeqv saeqv naeqc mbuo hiuv duqv. Ninh normh naaiv orqc, ninh normh se nor deix oc. Taux dinh hnoi ninh cuotv biangh daaih, ninh maaih taux ziangh hoc ninh cuotv biangh daaih yaav yangh nyei, biangh ziex hitv nor ninh aengx ziangh biouv daaih mbuo nanv pokv nanv pokv deix wuov. Dongh hnangv yie video mbuo gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo duqv mangc mbuo duqv ziangx duqv zuqc aqv nor se mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh ndie. Diuh ndie naaiv se ninh zoux duqv camv nyungc ndie orqc. Dongh hnangv yie gorngv wuov, yie gorngv mbuo hnangv nor wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mienh muoz mbuo nyei nziaamv hlang mbuo yietc nongc mv diuh. Aengx caux zengv wuov mbuo gorngv mbuo nyei fu'jueiv orqc, mbuo nyei fu'jueiv ninh a'kangv bun yietc coux. Mbuo nyei fu'jueiv ninh a'kangv bun yietc coux mbuo yietc nongc mv diuh naaiv. Aengx caux zengv wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc, buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux kaux mun mbuo zungv aengx nongc duqv, nongc duqv mv diuh naaiv. Naaiv mbuo nongc mv diuh se ninh za'gengh henv haic nyei orqc. Aengx maaih yietc diuh hnangv nor wuov mienh gorngv mbuo nyei sin piex orqc, buoz-zaux nyuiz lorh haaix, mbuo mingh zoux gong, buoz-zaux nyuiz haaix mbuo bueix nqormh maiv duqv nor mbuo yietc nongc dongh mv diuh naaiv, nongc mv diuh camv-buonc se mbuo nongc gaengh nongc nyei wuov deix biouv wuov. Taux ziangh hoc ninh cuotv biouv daaih se mbuo gaeqv deix biouv daaih mbuo cauv daaih, cauv daaih mbuo daaih buov daaih hopv camv buonc zoux nongc biouv oc. Nongc biouv aengx caux zengv mbuo nongc normh nongc guaengv ninh yaac nongc duqv nyei. Aengx caux zengv ndau wuov aengx haaix dauh mienh muoz mbuo, mienh gorngv mbuo nyei buoz-zing huaa oc, mbuo nyei buoz-zing huaa mbuo yaac nongc mv diuh oc. Mbuo nyei buoz-zing huaa mbuo yaac nongc mv diuh ninh youc yaauc nyei. Naaiv yie zungv gorngv ziex nyungc, yie gorngv camv haic nyei. Yie gorngv camv nyei, guov taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo ziangx zuqc nor se mbuo aengx hiuv duqv aqv, hiuv duqv se ninh zaaix nyungc. Naaiv gorngv taux wuov da'beiv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun wuov orqc, mbuo nongc oix nongc mv diuh se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv ninh normh oc. Naaiv gaeqv ninh normh daaih, mbuo zorpc zengv wuov diuh guanh zienh oc. Maaih diuh guanh zienh nor dongh hnangv ndau wuov ih zanc ndau mv baac dorngx ninh maiv nangc maaih aqv. Maaih diuh guanh zienh nor mbuo se gaeqv daaih i diuh mbuo zorpc zengv mbuo daaih buov hopv oc, daaih buov hopv. Naaiv se ninh tengx mbuo zorc wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun. Aengx caux da'nyeic nyei gorngv taux wuov mbuo, mienh gorngv mbuo nyei gu'nguaaz a'kangv bun yietc cou orqc. Mbuo haaix zanc zungv siv nyei guov ninh, mbuo siv ninh yaac mv bungx, dangh mbuo ninh nqormh mv hitv aengx bungx yietc cou hitv. Se mbuo gaeqv naaiv daaih, mbuo gaeqv naaiv daaih mbuo daaih buov wuom hopv oc. Buov mbuo zuqc nongc gaeqv zoqc hnangv, hnangv wuov mbuo gu'nguaaz nor se ninh se ziangx sin tiv ninh maiv nangc henv nor se mbuo gaeqv zoqc mbuo buov cing nyei, mbuo maiv zuqc, mbuo maiv duqv buov nongh, mbuo buov cing nyei buov daaih bun ninh hopv. Mbuo hopv nor hnangv fu'jueiv nor se hopv zoqc hnangv, maiv zeiz hnangv mbuo daaih mienh, daaih mienh nor mbuo hopv camv. Gorngv se daaih mienh nor mbuo maiv nangc zuqc hopv hnangv nor deix orqc. Gorngv taux mbuo yaac se wuov fu'jueiv bungx yiez cou. Aengx da'faam nyei, haaix dauh mbuo bungx yiez, ndau wuov mbuo nyei yiez ninh nzanc nzanc siqv nyei orqc, fai se yiez ninh maiv hnangv pin ciangh nor se mbuo zungv gaeqv naaiv mbuo nongc ninh nyei, nongc norm biouv oc, ninh nyei ngaanh wuov. Naaiv hitv naaic maiv gaengh cuotv nor yie maiv gaengh gorngv duqv. Dongh hnangv yie zungv maaih video yie ziux nyei aqv. Norm video naaiv se camv buonc yie ziux daaih bun ziex gux mangc hiuv duqv dongh naaiv ninh dongh mv diuh se se naaic se ninh se funx deix nor jangx ninh nyei normh, ninh guaengv ninh se funx deix nor hnangv. Liuz yie aengx jangx caux dapv zeiv gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic aengx ceix lengc gorngv ziex yietc nzunc daaih bun mbuo muoz-doic mbuo aengx ziangx zuqc yietc nzunc. Naaiv orqc gorngv taux haaix dauh mienh gorngv mbuo mienh muoz mbuo bungx yiez daaih ninh maiv nangc hnangv pin ciangh nor orqc, ninh yaac yaangh nyei, yaac siqv nyei nor se mbuo gaeqv diuh zorpc zengv wuov diuh hnamv zeiz miev oc. Hnamv zeiz miev zungv maaih video ziux nyei aqv. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv gaengh buatc orqc, mbuo zuqc baav nqaang daaih mbuo mangc mv deix video hnangv mbuo maiv gaengh buatc diuh hnamv zeiz miev ninh zoux haaix nyungc nor se mbuo aengx daaux nzuonx lorz nyei video daaih se hiuv duqv dongh diuh hnamv zeiz miev se ninh se funx deix nor jangx. Ninh zoux haaix nyungc ndie lorz haic se naaiv mbuo zorqv daaih zorpc zengv dongh diuh naaiv, caux zengv mbuo nyei gu'maeqc nyongh mbuo daaih buo nyungc mbuo daaih buov hopv nor se tengx mbuo zoux mbuo nyei yiez cing hnangv pin ciangh nor. Aengx yietc diuh hnangv wuov mbuo mienh gorngv mbuo nyei nziaamv hlang se mbuo gaeqv dongh mv diuh se se naaic ninh nyei biouv daaih mbuo cauv yaangh daaih oc. Mbuo cauv yaangh daaih aengx zorpc zengv wuov saeng-forng normh wuov. Saeng-forng normh maaih diuh saeng-forng normh dongh hnangv yie zungv ziux nyei aqv. Saeng-forng normh mbuo i nyungc mbuo daaih cauv yaangh daaih aengx daaih buov wuom daaih hopv, nor se tengx duqv mbuo, mbuo hopv i buo hlaax nyieqc, nor se tengx duqv mbuo henv oc. Dongh diuh naaiv se se naaic. Ih hnoi naaiv hnoi deix gorngv daaih ninh ziux ninh yuqv haic nyei orqc, nzuqc baav naanc zien. Aengx caux zengv wuov mbuo nyei sin piex, mbuo bueix nqormh maiv duqv, haiz caux zengv mbuo nyei buoz-zing huaa lorz haic se mbuo se yietc kaaix gaeqv ninh zorqv ninh nyei biouv daaih oc, zorqv ninh biouv daaih mbuo cauv yaangh daaih, daaih buov wuom hopv oc, daaih buov wuom hopv lorqc. Aengx caux zengv dongh diuh naaiv se yie oix mbuo yietc kaaix wuov liemh nzoih mienh muoz mbuo zuqc faix fim oc. Mbuo faix fim mbuo nongc dongh diuh naaiv oc. Hnangv yie gorngv yie oix mbuo kaaix mienh muoz mbuo faix fim mbuo nongc dongh diuh se se naaiv, naaiv se weic haaix nyungc? Weic zuqc dongh diuh se se naaiv, naaiv ninh yaac tengx duqv mbuo zoux ndie orqc. Da'yietv ninh tengx duqv mbuo zoux ndie guonv nor se ninh yiem ninh nyei buonv-sin ninh se maaih deix ndie-doc. Mv gunv nor ninh nyei ndie-doc ninh maiv nangc hniev. Mbuo nongc dorh daaih zoux ndie nor se mbuo zuqc nongc samx zengv sou mouc, samx zengv sou mouc mbuo cingx daaih nongc. Aengx caux zengv naaiv wuov hnangv haaix dauh mienh muoz mbuo maaih gu'nguaaz yiem sin, mbuo maaih gu'nguaaz yiem sin se mbuo maiv nongc dongh diuh oc. Mbuo maaih gu'nguaaz yiem sin se mbuo maiv nongc dongh diuh se naaic. Camv-buonc se hnangv yie mbuo naaiv Iu-Mienh yiem Việt Nam nor, yie mbuo louc gaeqv daaih, dorh daaih mbuo zorpc zengv camv nyungc ndie, dorh daaih buov wuom daaih nzaaux sin oc. Naaiv yie mbuo hngaqv liuz, naaiv yie mbuo hngaqv liuz hnoi deix oc. Nor se taux naaiv zungv liuz aqv, yie zungv ziux duqv zien daaih bun nziux gux mangc. Nziux gux yiem huaav Canada naaiv, nziux gux oix mangc nor yie zungv guangc zengv ziangh hoc yie daaih ziux daaih aengx caux zengv, caux dapv zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix muoz-doic hlaaix mbuo liemh nzoih mbuo duqv mangc. Laengz zingh taux nziux gux zungv aengx mangc dongh yie norm video aengx jangx zuqc se aengx heuc yie aengx ca'lengc ziux daaih nor yie zungv haiz laengz zingh hnyouv gorm oc. Aengx caux zengv laengz zingh mbuo kaaix wuov muoz-doic mbuo zungv mangc dongh norm video hlaaix. Dauh mienh muoz mbuo buatc nyei oc nor, mbuo siev zengv zatv nor like oc. Ndau maaih nzaangc wuov heuc like wuov, mbuo siev zengv zatv nor like bie, aengx caux zengv share norm video daaih bun camv mienh deix, bun mbuo nyei muoz-doic fai se bun haaix dauh mienh muoz ninh mbuo qiemx zuqc hlaaix oc, mbuo share norm daaih bun yietc kaaix muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev duqv mangc duqv hiuv duqv dongh mv diuh se naaiv naaiv se ninh se zoux duqv camv nyungc ndie nyei. Hoz daaih aqv, mbuo gorngv taux mbuo nyei dorngx maaih nyei oc, mbuo za'gengh zieqv duqv zien dongh mv diuh ndie nyei, zieqv duqv zien diuh se naaiv nor se mbuo yaac mv zuqc se mingh hnangv wuov mbuo muoz-doic fai mbuo nyei buonv-sin mbuo qiemx zuqc nongc dongh mv diuh ndie nor, mbuo yaac hiuv duqv se lorz daaih mbuo ganh nongc ndie, mbuo mv zuqc ndortv zinh mv zuqc ndortv nyaanh mingh maaiz ninh yaac jai nyei oc. Laengz zingh mienh muoz oc. Ginv zuqc taux mbuo kaaix mienh muoz liemh nzoih dauh dauh zungv baengh orn, dauh dauh zungv siouc nyuonh. Da'yietv se wuov dauh nziux gux yie zungv laengz zingh camv, ginv zuqc nziux gux zungv maaih qaqv siouc nyuonh. Ziangh ndaauv oc, laengz zingh camv, bye.